Dans les vastes étendues des savanes africaines, sous le soleil brûlant et les cieux infinis, s'étend un royaume autrefois prospère, appelé Nyumbani. Ce royaume était célèbre pour ses sages, ses guerriers et ses légendes. Mais parmi toutes les histoires transmises de génération en génération, celle du baobab sacré était la plus mystérieuse. Il y a des siècles, lorsque les animaux et les hommes parlèrent la même langue, le roi de Nyumbani, Mwene Mutapa, régnait avec sagesse et compassion. Au cœur de son royaume se trouvait un immense baobab, si ancien que même les plus vieux des anciens ne se souvenaient pas de son origine. Ce baobab était sacré. On disait qu'il abritait l'esprit de la savane et que quiconque le respectait recevrait des bénédictions, tandis que ceux qui le profanaient subiraient une malédiction éternelle. Un jour, une terrible sécheresse frappa Nyumbani. Les rivières s'asséchèrent, les cultures moururent et les animaux quittèrent la savane. Le peuple, désespéré, se tourna vers leur roi. Mwene Mutapa, connu pour sa sagesse, décida de consulter le baobab sacré. Il s'agenouilla devant l'arbre et pria pour une solution. C'est alors qu'une voix douce et ancienne émana des branches du baobab. « Ô roi sage, pour que la pluie revienne et que la prospérité bénisse de nouveau Nyumbani, un sacrifice doit être fait. Non pas en chair et en sang, mais en esprit et en vérité. Un cœur pur doit renoncer à son plus grand désir. » Le roi retourna au palais, préoccupé. Son fils unique, le prince Kito, le plus valeureux et aimé du royaume, entendit parler de la prophétie. Kito savait que son père souhaitait que lui, son unique héritier, prenne sa place sur le trône un jour. Mais Kito, avec son cœur noble, décida d'agir. Il retourna seul au baobab sacré et dit « Ô esprit de la savane, j'offre mon futur en tant que roi pour le bien de notre peuple. Que la pluie bénisse Nyumbani de nouveau. » La terre trembla légèrement, et un grondement sourd résonna dans la savane. Peu de temps après, des nuages sombres se formèrent à l'horizon et une pluie abondante tomba, ressuscitant les rivières, les cultures et les esprits du peuple. Mwene Mutapa, apprenant le sacrifice de son fils, était empli de fierté et de tristesse. Il déclara que Kito, bien qu'il ne régnerait jamais en tant que roi, serait toujours connu comme le plus grand héros de Nyumbani. Le baobab sacré devint un lieu de pèlerinage, un symbole de sacrifice, de sagesse et d'amour pour les générations à venir. Ainsi, les savanes de Nyumbani florissèrent de nouveau, et la légende de Kito et du baobab sacré continua à être racontée, rappelant à tous la puissance de l'amour et du sacrifice. Cette histoire capture les éléments de mystère, de sacrifice et de sagesse, tout en étant ancrée dans les riches traditions et réalités de l'Afrique.